E manera nos por tene situacion na Dr. Horacio Hospital ta continua di ta den un tension. Ta asina cu e sindicato cu ta representa e trahadornan di hospital ta para firme tras di e acuerdo firma na januari di e aña aki entre gobierno, Junta di Supervision y e director e tempo ey esta Dòkter Jaime Falconi, cu lo extende su periodo como director pa cuater luna mas. Hecho ta cu e Junta di Supervision di hospital a tuma nan retiro y no tin directiva pa firma e contract pa Dòkter Falconi. Mientras tanto, cu e partido ta den discusion y bataya legal, e contract existente a vence, no a renoba ni esun existente ni tampoco a firma un nobo. Presidente di sindicato ABV a ricibi e informacion oficial djabierne cu e Junta di Supervision di Hospital a tuma nan retiro y a duna gobierno te cu djaluna pa yega un solucion. Den fin di siman trabounan na hospital a continua normal. E punto ta cu e Junta di Supervision ta empleador di e Junta di Directiva. Gobierno a pidi dos miembro di e Junta di Supervision cu ta representa nan pa keda den e posicion pa asina hospital por sigui cu nan operacion mientrastanto. Mi sa ku gobièrnu di su parti ta hasiendo tur empeño pa nombra dos kroonlid nobo. E no ta fásil, mi sa, komprondé tambe direkto for di Minister Schwengle. Nan ta hasiendo tur nan bèst pa uiterlijk djaranson awor nan por tin dos kroonlid nobo di parti di gobièrnu i siguiendo e statuut di e hospital kinan bo ta wak ku despues di e dos kroonledennan ku wòrdu nombrá ofishalmente, outomátikamente e demisionarionan ta baha i einan despues e dos kroonledennan nobo lo tin ku bai nombra sinku raadsleden nobo mas. Esei ta tin ku bai pasa den transkurso di dianan aki, dus e ta bai tuma un par di dia. E gentleman agreement ta riba mesa, segun presidente di ABV. Una bes e hunta keda formá, lo trese un akuerdo aki bèk pa diskushon. Hunta di Supervishon ta e úniko direktiva outorisá pa yama dòkter Falconi bèk, pero ABV ta keda insistí pa honra e akuerdo firmá dia dieskuater di yanüari. Nos ke pa dòkter Falconi kontinuá, no solamente pa su persona, pero tambe dor ku nos ta uno, nos ta den pleno cao, nos a kuminsá negoshá cao kaba ku dòkter Falconi huntu ku Raad van Bestuur, dòkter señor Theo de Kool ku ta financieel directeur. Nos ta den pleno cao, esei ta un di motibonan kardinal awor aki. I di dos, e luna aki tin un onderzoek andando den Enfermeria, Tur trahadónan ku ta traha direkto na kama di pashènt tin un meeting òf un òndersuk ku ta tumando lugá e luna aki ku ta hopi esenshal pa promé biaha. Tambe tin nan ta den desaroyo tambe di parti Raad van Bestuur over di meerjarenplan ku den e transkurso di e simannan aki mester keda kla. Dus pa nos di sindikato ABV no ta e momento pa bin nos ta mira ku esaki no ta e mihó momento pa bin ku un direkteur nobo atrobe ku tur planesnan otro por bai stop por ta nos no sa ki ideanan e tin pa kuminsá di nobo anto ora ei nos ta nos ta den un sindroma di start stop syndroom anto mi ta kere pa un organisashon mene hospital e no ta efektivo e no ta efisiente pa bin ku un hende kompletamente nobo den tur e desaroyonan aki. ABV ta spera ku e hunta nobo lo honra e petishon i otorgá dòkter Falconi un kontrakto pa kontinuá ku su trabounan. Pero no ta papia di e kuater lunanan so. E kuater luna, nos mes nunka nos no ta ta djakuerdo ku e kuater luna, so nos ta haña e kuater luna hopi poko pa un direkteur kaba ku tur su trabounan. Si mi tin ku mira e statuut mes di Raad van Toezicht mes, a nan mes tin un zitting di kuater aña ku ta hunta di supervishon, anto pakiko un direkteur mediko ta haña dos aña so? Dus einan kaba bo ta wak ku e no tabata un desishon korekto ku nos ta bisa den nòmber di komo sindikato ku e trabounan ta hopi i dos aña ta hopi mucho kòrtiko pa bo por kaba di hasi tur bo trabounan. Anto kontinuamente bo ta bai haya bo ku kambionan i ku si bo foral si bo mester kambia di di otro direkteur atrobe nos no sa ki idea e nobo lo bai bin kuné. Anto asina nos organisashon no ta bai dilanti. Dus falta kontinuashon. P'esei no si ta kere ku e mesa ta mas ku esei. E presidente di ABV ta keda insisti di no ta di acuerdo cu e statuut di hospital. E sindicato kier mira un representacion di ABV den e hunta di supervision. ABV ta sigui bisa cu esaki no ta algo straño. Den otro organisacion sa tin representante di gobierno, doño di trabou y sindicato entre e miembronan di e hunta pa hiba un maneho mas balansa y transparente. E presidente, un maneho asina sigur lo evita un caso manera a pasa na hospital.